Upernavimmi coronavirusi ima tuniluutsigivoq allaat Upernavimmiut tamarmik tunillatsissimasunut qanillisimasutut nalilerneqarlutik. Peqqinnissaqarfik artukkerumanagu misissuinerit akiussersuinerillu unitsinneqarput. Illoqarfimmilu anginngitsumi tuniluuttoqangaatsiarnerata kingunerisaanik pissutsit ullormiit ullormut allanngorluinnarput. Suliartoraanni initunngitsoq, taava soorlu angerlaraanni sila ineqanngitsoq, meeqqanik pakitsaasoqanngilaq. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Upernavimmili pisut tikitsinnarit politikkikkut pisut sammeqqaassavagut. Naalakkersuisooqatigiinnut ikorfartortaasut Atassut ikorfartortaajunnaartut. Taamaalillutik naalakkersuisooqatigiinnut illuatungiliuttunngorlutik. Uku partiimi siulittaasut marluk ullumi sanileriilluarsinnaasut takuneqarsinnaavoq. Politikkikkulli suleqatigiinnerat killeqarpoq. Eeriaraluarnikuusagut iisinnaanangi nalunngilluinnareeraluarluni, taama erseqqissumik oqaatigisimavugut, taamatut iisinnaanngilagut, talerperliunerusumik eqqarsartariaaseqarnermut tamanna pillugu assigiinngitsut isummagut erseqqaassummik aamma nuissikkusuttaratsigit. Aqqalu Jeremiassenip iisinnaanngisaanut ilaavoq akileraarutinut tunngassuteqartoq. Tassami suliffeqarfinni sulisut assersuutigalugu internetteqarnermi oqarasuaateqartitaanermi angalanermilu akileraarutaasartut qaffanneqarnissaat naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuni ukiaq manna ataatsimiinneranni siunnersuutigisaat. Atassutip taanna akuersaareeraluarlugu kingusinnerusukkut tunuarterfigaat. Ikorfartortaajunnaarnerat naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ataqqillugu KNR-imut oqaatigaa. Avissaartuunertut isikkoqarpallaanngitsumik ingerlasarnissamut aamma qulakkeerinneqataarusullutik namminerlu namminiussaqarnissartik qulakkeerusummassuk taanna ataqqeqqissaarpara. Maannami naalakkersuisooqatigiit aamma siulii nunatta aningaasaqarneranut aqutseriaasaat Atassutikkut tulluanngissoraat. Tamannalu assigiinngissuserminnut tunngavilersuutimittut ilaatigut taakkartorpaa. Ukiut sisamakkaarlugit aaqqissueriaaserput nipittartulersuerusaarnerinnaq inissiakkat taakkaluttuinnarsuuneq tamarmik taamanna ingerlatillugu soorunami ajortikkaluttuinnarpoq ukiut ingerlaneranni. Imalu tunngavilersorpaa. Ukiuni qulini ukiuni 30-ani eqqarsarluta sanaartugassat angisoorujunnik nunatsinni sanaartorneq aallartinngikkutsigu assakaasut aallarunnannginnami. Inuit Ataqatigiit Naleqqallu naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni patajaassuseq qitiusunut ilaavoq. Tamannalu suli atuunnersoq naalakkersuisut siulittaasuat aperaarput. Patajaatsumik soorunami ingerlanissaq aammalu naalakkersuisooqatigiit siunnerfimminnik naammassisaqarnissaat taanna qulakkiisallugu suliassaraara pingaarnerpaaq. Soorunami ajuusaarnartuuvoq naalakkersuisunut ilaasortat massakkut qinigaaffiup aallartinneraninngaanniit marluk tunuarlutik inissinnikuummata. Tassami Eqaluk Høegh meeqqanut naalakkersuisutut siullermik tunuarpoq. Taava Pele Broberg nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuujunnaarpoq. Asii Chemnitz Naruppilu aningaasaqarnermut naalakkersuisutut ippassaani aamma tunuarpoq. Tamakkulu pisinnaasut naalakkersuisut siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Anorersuartut immaqa isikkoqarsinnaagaluartut aamma sila qatsortarpoq. Silallu qatsornissaanut ilaatigut ippassaq aningaasanik inatsit partiinik tamanit taaseqataaffiusoq takuarput. Ataatsimoorsinnaaneq aamma naalakkersuisut suliaminnik aamma pilersissinnaagaat. Atassutillu tunuarnerminni avissaartuuttoqannginnera oqaatigaat illuatungiliuttutullu sulinissartik siulittaasup qilanaaraa. Taamaallaalli uagut politikkerput talerperliunerusumik inissisimanissaat taamaattumillu aamma Demokraatit oqaloqatiginikuuakka tassani blå blokiliorsinnaanermik isummamik pilersitsisinnaanissamut. Naalakkersuisunut ilaasortap ippassaq tunuarnera, nutaallu ivertinneqarnera kiisalu naalakkersuisooqatigiinnut ikorfartortaasut tunuarnerat peqqutigalugu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnertik ippassaq naareeraluartoq immikkut ittumik ataatsimiillutik akunnerup ataatsip matuma siorna aallartipput. Tassani Inatsisartuni ataatsimiititaliani inissinnerit aalajangiiffigineqarlutik. Naalakkersuisooqatigiit, Inuit Ataqatigiit aamma Naleraq Inatsisartuni 16-inik ilaasortaatitaqarput. Illuatungiliuttut maanna tassaalerput Demokraatit, Siumut aamma maanna Atassut. Taakkua katillugit 15-inik ilaasortaatitaqarput. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiisarnermini periuseq atugaa unioqqutitsinerusoq kommunit nakkutilliisoqarfiata tusagassiuutinut nalunaarutigereeraalu Kommunimi politikkikkut suleqataasut Demokraatit illuatungiliuttullu Siumut maanna borgmesteriusoq Charlotte Ludvigsen tunuaqquaat. Naleqqap Sermersuumi borgmesteriutitaqartut suleqatigai sulilu suleqataallutik naqissuserpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat inissianik attartortitseqqiisarnermi suleriuseq uparuarneqarsimasoq pillugu ippassaq oqallipput. Inuit Ataqatigiit oqaaseqartitaat Uju Petersen Naleraq Inuit Ataqatigiillu sinnerlugit pisumut oqaaseqartartuuvoq. Tusaatissatsiuneqarnissaa aamma uagut Naleqqaminngaanniit Inuit Ataqatigiillu tassa soorlu borgmesterip nassuiaatigivaa. Unioqqutitsineraanermulli nalunaaruteqartoqarnerani paasissutissat amigarineqarmata tamakkiisumik suli isummeratik Naleqqami gruppimi siulittaasoq Ken Madsen oqarpoq. Suleqatigiikkatta suna tamaat suleqatigiit iluanni qulaajarparput siullermik imaaliornata suleqatigut avaqqullugit tusagassiuutinut nalunaaruteqarissasugut. Misigigatta kommunimi paasissutissat uagutsinnut apuunneqartut amigaralugit taamaaliorsimavugut. Tassa Charlotte Ludvigsen ilissi Naleqqamiit tatigivarsi? Oqareerpunga suli paasissutissat tamarmiusut ulluni makkunani ilungersunartuni inissisimasut suli apeqqusinngilarput imatut aalajangiinnassallugu sooq tatiginnikkunnaassalluta taakkua borgmesterip siulianut akisussaaffimmik tigusereersumut aamma attuumassuteqarmata taamaattumik selvstyrerådip paasissutissaanitsinni tamarmik kommunimi tunniutariaqarpai eqqortumik inunngiliisoqassapput. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suli suleqatigalugit Naleqqap gruppimi siulittaasuata naqissuserpaa. Taamaattumik suli suleqatigiippugut naqissuseqqippara massakkut suaaruteqanngilagut aalajangernermik tatiginnikkunnaarnermik kisianni suli suleqatigiinnerput ingerlavoq. Suliaq ineqarnermut tunngassuteqartoq borgmesterip siuliata, tassa Asii Chemnitz Narupip nalaani suliarineqarsimanera Charlotte Ludvigsenimik suli tatiginninnerminnut tunngavilersuutigaat. Tassa taakkua pingasut pineqartut ullulerneqartut takusinnaasakka malillugit, qinigaaffiup siuliani borgmesteriusimasoq pineqarmat una uani borgmesteriusoq massakkut suli ikkunneqanngitsoq taakku pineqartut taakkartorneqarnerummata taamaattumik taamatut inernivigineqarsaarsimavugut. Partiimilu qullersaasut peqatigalugit qulaajaallutik gruppimi siulittaasup oqaatigaa. Illuatungaasiuinnartumik paasisassat malinniannginnatsigit soorunami aamma taanna ilungersunartumik tigusimavarput. Kattuffeqarfipput aamma suleqatigalugu taanna qulaajarparput. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Charlotte Ludvigsen apersorusullugu KNR-ip nutaarsiasseqartitsivianiit saaffigigaluarparput. Taassumali suliaq eqqissilluni suliariniaramiuk ullumikkut apersorneqarusunngilaq. Taavalu coronavirusi. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertut katillugit 301-inngorput. Ullullu ataatsip ingerlanerani tunillatsissimasut nutaat 21 paasineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ualimut allaaseraa. Upernavimmi misissuinerit sila pissutigalugu Nuummut apuunneqarsinnaannginneri eqqaasissutigalugu. Tunillatsittuni paasineqartuni 20 Nuummiipput ataaseq Ilulissaniilluni. Coronavirusertullu kommunikkaartumik agguataarnerini Kommuneqarfik Sermersooq tunillatsittoqarnerpaasoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani takuneqarsinnaavoq. Tamaanimi coronavirusertut 191-iupput. Avannaata Kommunia tunillatsittoqarnerpaani tulliuvoq, tamaanimi 98-it coronaviruseqarput. Kommunit sinnerini tunillatsissimasut ikinnerusut. Upernavimmi nunaqarfittaanilu coronavirusip tunilluutingaatsiarnera pissutaalluni ulluinnarni inuuneq ullormiit ullormut allanngorujussuarpoq. Naalakkersuisummi Avannaatalu Kommuniata paaseqatigiinnerisigut killilersuinerit sapaatiummat atuutsinneqalersut saniatigut suli sukannernerusumik ippassaq ilaneqarput. Taakkulu suuneri takulaariartigit. Utoqqaat illuanut pulaartoqarsinnaajunnaarallarpoq. Aamma prinsesse Margrethe atuarfia meeqqeriviit meeraaqqeriviillu matoqqatinneqarallarput. illoqarfiullu orpiata ikinneqarnissaa taamaatinneqarluni. Katersuuffiusinnaasuttaaq allat soorlu julefrokosternerit, bingonerit, bankonerit aaqqissuussinerillu allat pinaveersaartinneqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Upernaviup peqqissaaviani sulisut nukiit napparsimasunut uninngasunut atortussanngorpaat. Taamaammat coronamut tunillatsissimanermut misissuisoqanngikkallarpoq akiuussusersuisoqanngikkallarlunilu. Upernavik ulluinnarni inuasaartaraluartoq inoqarpiannginnera Upernavimmiut maluginiagasa ilagaat pissutsillu ilungersunarsilluinnarsimasutut Avannaata Kommuniani borgmesterip naliliiffigai. Upernavimmi innuttaasut 1076-iusut akornanni coronamik tunillatsissimasorpassuaqarnera Upernavimmiut ilaata ima maluginiarpaa. Suliartoraanni initunngitsoq, taava soorlu angerlaraanni sila ineqanngitsoq, meeqqanik pakitsaasoqanngilaq. Upernavimmimi pissutsit ullormiit ullormut allanngorujussuarsimanerat Upernavimmi innuttaasup aamma maluginiarnerarpaa. Tassa nalinginnaanngitsumik pissutseqarpugut soorlu nalunngisara toraarpara, ilatsigut akinnatsiigalluta ungasippugut ila tamatta, imaattarpugut mianersorpugut taamaappasippugut tamatta nunaqqatigiikkugut. Naalakkersuisut Avannaatalu Kommuniata paaseqatigiillutik killilersuisunik ippassaq sukaterinerat pissusissamisoortoq Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Iluarpoq pissusissamisoortoq. Upernaviup peqqinnissaqarfiani uninngasut piffissaqarfigineqarniassammata Upernavimmiullu tamarmik coronamut tunillatsissimasumut qanillisimanissaat naatsorsuutigineqarmat coronamut akiuussusersuinerit tunillatsissimanerlunilu misissortissinnaanerit massakkut uninngatinneqarallarput. Tamanna Avannaata Kommuniani borgmesterip ilungersunarluinnarnerarpaa. Kollegiamik najugaqartut nunaqarfimmiut taakkua massakkut syvniutigivarput paarsussaarutileratsigit arlaatigut maani nunaqarfiginulluunniit angerlartittariaqassallugu. Taamaattumik ilungersunartorujummik inissisimavugut massakkut Upernavimmi. Illoqarfimmi inukitsunnguami coronamik tunillatsissimasut ikiliartulissappata kikkut tamarmik suleqatigiittariaqarnerat kajumissaarutigineqarpoq. Uani pisumi tamatta ikioqatigiittariaqarpugut, napparsimaveqarfiugutta, kommuniugutta, allallu pisortaqarfiugutta, tamatta ilungersorpugut uuma pisup pitsaanerpaamik qaangerneqarnissaa anguniarlugu. Killilersuutit malilluarneqarnissaat Palle Jeremiassenip Upernavimmiunut kajumissaarutigaa. Issivali pingaaruteqarluinnarpoq. Imminut paarinissaq, qanillinaveersaarnissaq, eqitaannginnissaq, sissuernissaq, sissuernissaq pingaarnerparpaajuvoq uani tamatta qaangissagutta. Upernavimmioq aamma maqaasisaqarpoq. Ulluinnarni Upernavimmi imminnut nalunngilarput qanoq imminut qanilaartigisoq meeqqallu inersimasullu. Tamanna qanilaartorujussuusarpoq maqaasisarput. Peqqinnissaq naalakkersuisoq Kirsten Fencker tamassa. Qujanaq. Upernavimmi eqqaanilu tunillatsingaatsiartoqaraluartoq misissuinerit akiuussusersuinerillu unitsinneqarallarput. Sooruna taamatut aalajangertoqartoq? Siullermik qujanaq Qanoruumut nassuiaateqarnissannut periarfissinneqarama. Oqaatigisinnaavara testerinerit napparsimasunut salliukkatsigit. Peqqinnissaqarfimmi nukiit piusut aallaavigalugit napparsimasut katsorsarnissaanik nukissaqarfigerusullugit, misissuinerit napparsimasunut siulliunneqarnissaannut akuersissutiginikuuagut. Upernavimmi taassumalu eqqaani tunillatsissimasunut qanillisimasut nalilerneqarput amerlasoorpassuit. Taamatut pisoqartillugu misissuinerit ingerlattariaqannginnami? Upernavimmi tunillatsissimasut taama amerlatigisillugit oqaatigisariaqarpoq innuttaasut tamarmik qanigisatut nalilerneqartariaqartut. Taamaatsillugulu peqqinnissaqarfik massakkut innuttaasut tamaavimmik misissornissaanik nukissaqanngilaq. Taamaattumik nukiit piusut napparsimasunut atorumallugit taamatut aalajangiivugut. coronavirusi tuniluutipiloorsimasoq paasineqarpoq. Kisianni aamma nutaarsiassani sammivarput coronavirusimik tunillatsissimanerminik ersiuteqaraluarlutik misissorneqarusimanngitsut innuttaasut arlallit oqaluttuarput. Tamannalu tassa maanngarujussuaq killittoqarpoq. Qanoq ililluni tamanna pisinnaava? Siullermik uggornaqaaq innuttaasut taamatut misigitinneqarsimammata. Uatsinnullu apuunneqarmat peqqinnissaqarfimmut paasiniaanikuuvugut qanoruna pisoqarsimasoq. Nassuiaataalu imaappoq, suleriuseq ima inissinneqarsimagami nukiit atorluarumallugit misissortittut ulluni aalajangersimasunut inissisimallugit. Taamaakkaluartoq oqarfigivagut inuit ersiutillit napparsimasut soorunami misissortissinnaasariaqartut. Taannalu peqqinnissaqarfimmut aamma apuunnikuuarput. Ilaatigut aamma oqaluttuartoqarpoq coronavirusertoqanngimmat misissortinnissaq pisariaqanngitsoq tunngavilersuutigineqarluni. Taamatut iliortoqarsinnaava, imaluunniit taamatut pissuseqartoqarsinnaava? Naalakkersuinikkut corona akiorniarlugu pilersaarummi ersarittupilussuuvoq innuttaasut misissortinnissamut periarfissaqassasut. Aammalu nakorsaanerminngaanniit najoqqutassanik nassuiaatinik peqqinnissaqarfinnut tamanut nassiussorneqarnikuupput peqqinnissaqarfik testerisassasoq, misissuisassasoq. Taamaattumik taamatut pisoqarsimappat uggornarpoq aammalu qulaajassallugu misissugassanngortillugu aalajangernikuuarput. Maannakkut taamatut killittoqarneratigut ilaatigut Avannaata Kommunia peqatigalugu, imaluunniit Avannaata Kommuniata borgmesterita kissaatigaa, Upernavimmi angalaniartut oqartussat misartuussinerit kisimik akuerineqarsimasut angalasinnaasut. Taamatut pisoqassava? Ullaaq Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen oqaluuppara. Aamma isumaqataallunga oqaatigaara. Coronamik suliaqartut Namminersorlutik Oqartussani taamatuttaaq aamma innersuussinikuupput Naalakkersuisunut. Ippassarlu partiit siuttui isumasioqatigaakka tapersersuillutillu. Massakkullu nalunaarusiornerit tassa aallartisarnikuupput. Piareerpatalu nalunaarutigissavagut. Tassa Upernaviliarniartut misissorteqqaartariaqarput. Upernavimmiortulluunniit. Ja, ersarissarneri nassuiaatitaalu nassiukkumaarpagut piareerpata. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten Fencker, qujavugut peqataasinnaagavit. Uangattaaq qujanaq. Anorersuarnerata kingunerisaanik Nuuk Qinngorput Nuussuarlu ullaap tungaa ualillu ilaa innaallagiaruppoq. Qamittoorneq silarlunneranik tunngaveqartoq innaallagigamillu aamma imermik kiassarnermillu pilersuineq sunnertisimasoq Nukissiorfiit allaaseraat. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukissiorfia ingerlaqqilermat innaallagiaqaqqilerpoq. Sumiiffiillu tulleriiaarlugit pilersorneqarneri isumagineqartut Nukissiorfiit Facebookimi quppernerminni aamma paasissutissiipput. Anorersuaq sammiinnassavarput, ippassarmi unnukkut anorlingaatsiarmat Nuummi anoraasuasarnera innuttaasut assigiinngitsutigut malugivissorpaat. Anori ippassaq peqqarniiseruttormat anoraasuarnerani najummatserluartariaqarpoq. Anorliinnanngilarmi aqquserngit aamma quatsingaatsiarmata inuit pisunniaraluit tigutaasaqattaarput. Ullup qeqqariartulersoq sila qatsuummimmat sapiillisaarluta illoqarfimmut alakkarterivugut. Qamani Brugsenimi sulisut pingasut angerlarsimaffeqanngitsorlu ataaseq ingerlaqqinneq ajulivillutik pisiniarfimmi unnuisariaqarsimasut Brugsenimi pisiniarfiup pisortaa Jes Nyborg nassuiaavoq. Anoraasuarsuaq sakkortutseruttormat umiatsiaaraatillit sillimmartartunut ilaapput. Anorleqimmallu ilaat qatsorsiisariaqarsimapput. Maliu eqqaani avalattaaseqqagaluarmat taava sulilluta ullaaq. Suliartorluta takullugu ernumagilaakku immattaqattaartoq. sianerfigigakku qatsuumisseeriarlugu gummibådimi ikaaratta. Qatsuuminissaa utaqqikatallugu puttasunut nuukkiartoratsigu. Aqqutaaq qanoq ippa? Sakkortuvoq. Anorlerluni assut kisianni ajunngilaq. Anigorparput, ikaarpugut. Anorimi sakkortungaatsiarpoq. Sakkortoqaaq igalaagut aamma ilummut naqitsineratmi anorit ilummut aalatittorujussuugami nuliara ernumasorujussuuvoq uanga ilimaginnginnakku, ajunnginnissaanik ernumavallaannginneruvunga. Angallatit qimanngikkallarlutigit. Matumani biilit aamma illoqarfimmi ajutoorsimasut takussaapput. Ippassaq unnukkut biilit uku nakkanngujoortut qaqinneq ajulerlugit pituutalersorneqarput. Aamma aakku biilit nakkannginnerini annaanniarlugit pituutalersimavaat. Nuummi anorersuarnerata nalaani biilit kussinernut nakkarsimasut 20-t nalunaarutigineqartut politiit ilisimatitsipput. Inunnik ajoqusertoqarneranik politiit nalunaarummik tigusaqarsimanatik aamma ilisimatitsipput. DMI-mi nalunaarsukkat naapertorlugit anorersuarnerani sakkortunerpaammat sekundimut 44 meterinik sakkortutigisumik anorersuartarpoq. Neriunniarta taamarsuaq aqagu unnuaruluunniit anorlileqqissanngitsoq. Tamanna silamik ilimasaarummi tassuugu saqqummiunneqartussami annertunerusumik paasissutissiissutigineqassaaq, tamakkuuppullu uagut ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisilu.